Mae ni wedi cyrraedd yr wythnos fawr yng nghalendr y Cristion, a chroeso mawr i chi yma. So o'i mi oedden ni'n dathlu Sul y Palmwydd neu Sul y Blodau. Y diwrnod hwnnw pan ath Iesu i mewn i Jerusalem ar gefn Ebolasyn a'r dyrfa yn gweiddi Hosanna i fab Dafydd. Ac yn ystod yr wythnos gallwn ni gofio am sawl digwyddiad wrth iddo droedio'r llwybr arweiniodd at groes Calffaria, a'r bedd ac yna atgyfodi y trydydd dydd. Ond mae yna un digwyddiad sydd yn creu penbleth i amryw o bobl. Roedd y gwaredwr yn aros ym Methania lle oedd Martha, Mair a Lazarus yn byw, a bob dydd yn cerdded i mewn i Jerusalem, lle byddai fo'n dysgu yn y deml yn cyfarfod â phobl ac yn y blaen. Ac wrth gerdded i mewn, un diwrnod yma fo'n pasio coeden ffig ysbren. Mi oedd hi'n llawn dail ac ath yr arglwydd ati i weld os yna ffrwyth, a pan welodd nad oedd na ddim yno, yna mae o'n melltithio'r goeden. Dywedodd wrtho, peidiad neb a bwyta ffrwyth ohono ti byth mwy, ac o fewn diwrnod mae'r goeden wedi crino. Rhain sy'n yn taro ni rhyfedd wrth gwrs ydy dyma'r un na fydde'n dryllio corsen ysig ac na fydde'n diffodd llun yn mygu yn ôl y proffwyd Eseia. A dyma goeden ddiniwed i bob golwg, ond am nad oedd hi'n dwyn ffrwyth, yna oedd hi'n dod dan felltith. Ac ar ben y cyfan mae Marc yn dweud nad oedd hi ddim yn dymor ffigus. Doedd dim disgwyl y bydde ffrwyth i'w gweld ar yr adeg hon o'r flwyddyn. Ond wrth gwrs, da ni'n gwybod nad oedd yr un o weithredoedd y gwaredwr yn ddifeddwl. Felly be fedrwn ni ddysgu o'r digwyddiad yma? Y peth cyntaf wrth gwrs sydd angen i gofio ydy mae coeden oedd hon. Ar weithaf tueddiadau rhai sy'n arddel credoau New Age, tydi'r Beibl ddim rhoi lle i ni gredu fod i goeden enaid na theimladau. Ond yn ail, mi oedd coeden ffigys wedi ymddangos sawl tro yn yr Hen Testament fel darlun o Israel wrth i Dduw ymwneud â'r genedl. Yn amlwg roedd Iesu'n defnyddio'r digwyddiad fel gwers i'r disgyblion. Gwers yn gyntaf ynglyn â grym gweddi. Pan ryfeddodd Pedr a'r disgyblion fod y ffig ysbren wedi crino mor sydyn, atebodd Iesu hwy, byddai'n gennych ffydd yn yw. Yn wir yw'n dweud wrthych, pwy bynnag a ddywed wrth y mynydd hwn coder di a bwriar di'r môr, heb amain ei galon, ond credu digwydd yr hyn a ddywed, fe rhoddir iddo. Gan hynny rwy'n dweud wrthych, beth bynnag oll yr ydych yn gweddio ac yn gofyn amdano, credwch eich bod wedi dderbyn ac fe rhoddir i chi. Ond oedd na wers ddyfnach dwi'n credu, oedd o am iddyn nhw i ystyried. Holl ddiben coeden ffigys ydy dwyn ffrwyth. Mi oedd hon yn llawn dail. Mewn gwirionedd oedd hi'n gynnar braidd iddi fod felly, mi fyddai'r rhan fwyaf o'r coed ffigys dim ond yn dechrau blaguro o'r adeg yma. Ond doedd dail ddim yn ddigon. I goeden ffigys fod o werth i rywun rhaid cynhyrchu ffrwyth. Dyna gwyn Duw yn erbyn Israel trwy'r proffwyd Meica. Pan ddywedodd hwnnw, gwae fi rwy fel gweddillion ffrwythau haf ac fel lloffion cynheuaf gwyn. Nid oes grawnwyn i'w bwyta, na'r ffigys cynnar a flysiaf. Darfu am y ffyddlon o'r tir ac nid oes neb yn iawn ar ôl. Roedd Iesu'n disgwyl ffrwyth yn Jerusalem, fel mae cymaint o ddamhegion ar y pryd yn ei ddangos. Ond yn lle ffydd, fe welodd angrydiniaeth. Yn lle ei groesawu, fe groeshoeliodd Jerusalem ei brenin. Jerusalem, Jerusalem, ti sy'n lladd y proffwydi ac yn llybyddio rhai anfonwyd atat. Mor aml y dymunais gasglu dy blant ynghyd fel y mae iar yn casglu ei chywion dan ei hadenydd. Ond gwrthod a wnaethoch, wel eich ti'n cael ei adael yn anghyfanedd ac yn llythrenol o fewn llai na 20 mlynedd fe ddinistrwyd y ddinas wrth gael ei llosgu gan y Rhufeinwyr. Ond mae yna wers sy'n unau hefyd. Does yna yr un adeg na'r un sefyllfa pryd na fydd Duw yn disgwyl gweld ffrwyth yn ei bobl. Mae bob amser yn dymor drwy'n ffrwyth yn ein hanes ni os da ni'n dilyn yr arglwydd. Y ffrwyth hwnnw, wel wrth gwrs, ffydd yn yr arglwydd Iesu fel yr unig gwaredwr. Rhaid i ni gredu.
rhoi'n ffydd ymddiried ynddo fo. A mae yna ffrwyth yn dilyn o hynny hefyd yn does. Cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hynna'n ddisgybleth. Roedd y goeden hon yn llawn dail, ac fe allwn ni wneud dipyn o sioe weithio yn crefydd a'n cyreiddiadau. Ond os dim gwerth yn hynny, dyna wna'r Phariseaid. Oedden nhw'n gwneud sioe fawr o'i crefydd, ond oedden nhw yn gwrthod yr un ddoth i fod yn waredwr iddyn nhw. Mae yna ddisgrifiad roddodd un cynwynidog i berson o'n i yn ei adnabod. Fe ddydodd yma dyn dail oedd o. Dim ffrwyth, dim ond dail. Fel y dydodd Iesu yn y bregeth ar y mynydd, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Nid pawb sy'n deud wrthef arglwydd fydd yn mynd mewn i deyrnas nefoedd, ond y llawn sy'n gwneud ewyllus fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Bydd llawer yn deud wrthef yn y dydd hwnnw arglwydd, ond i fi am yn proffwydo yn dy enw di, ac yn dy enw di yn bwrw allan gythreiliad, ac yn dy enw di yn cyflawn i gwirthiau lawer. Ac yna dywedaf wrthynt yn ei wynebau, nid adna bym chwi erioed, ewch ymaith oddi wrthef, chwi ddrwg gweithredwyr. Gadwch i ni gymryd cyfle'r wythnos yma i edrych ar hanes y ceidwad yn cyflawni i waith, yn dwyn yn beia ar ei gefn ei hun. Mynedi feirwch gadewch i ni ofyn iddo fo trwy'r ysbryd i'n gwneud ni yn ffrwythlon ac nid yn ffigysbren sydd ddim ond yn dwyn dail. Gadwch i ni weddio. O Dduw ein tad, da ni'n cofio eto mae Duw trigarog wyt ti, llawn cariad. Da ni'n diolch i ti fod Iesu wedi dod i'r byd fel arwydd o dy gariad di, a'i fod o wedi'n caru ni a'n caru ni i'r eithaf. Arglwydd paid â gadael i ni fod yn bobl ddiffrwyth, ond rhoi ni ffrwyth o ffydd yn y gwaredwr ei hun. A'r cyfan sy'n dilyn o hynny, cymeriad sydd yn dangos Crist i'r byd. Amen. Cymwch ofal a gewch dan bendith, ac os da chi'n dymuno, dowch yn ôl dydd Mercher ar gyfer i'w fyfyrdodach with